Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kembali bersama Pak Boy, Jalan dan Fikir. Alhamdulillah, hari ini masih diberikan kekuatan untuk memandu, dan sambil memandu berfikir, melihat kehidupan manusia, melihat pemandu-pemandu yang lain. Dan tiba-tiba teringat sebab pada hari Sabtu ini saya akan menerima satu jemputan ke ceramah bersama ibu bapa, dan tiba-tiba terfikir tentang satu objek ataupun satu gambar raja yang selalu saya gunakan ketika dalam ceramah saya, yaitu tentang ketulan ais yang kita sebut sebagai iceberg. Kalau kita lihat kisah Titanic, kisah ataupun movie Titanic, kita melihat sebuah kapal yang begitu besar karam disebabkan oleh ketulan ais yang kita nampak begitu kecil. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita imbas kembali pengkisahan Titanic itu, kapten kapal menambah kelajuan kapal dan ingin menduga alam dan ingin membuktikan bahawa kapal itu adalah kapal yang begitu besar, kapal yang begitu berkuasa, tetapi tanpa memikirkan perkara-perkara yang bakal mendatang. Ketika itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kapten ataupun pengkemudi kapal kita hanya melihat ketulan-ketulan ais yang berada di permukaan air laut yang kecil, tetapi dia tidak mengetahui ataupun mungkin sedikit alpa, ataupun mungkin tidak mempunyai pengalaman, ataupun tidak pernah melihat sendiri, ataupun tidak pernah orang bagi tahu bahawa ketulan ais yang kecil itu, di atasnya itu, yang kita lihat di permukaan air itu, rupanya kita nampak di atas itu hanya sebagian kecil daripada ais itu. Tetapi ais itu rupanya, iceberg itu rupanya memiliki suatu ketulan yang besar. Di permukaan air itu kita nampak yang kecil, tetapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, yang kita lihat pada permukaan air itu bukan yang sebenarnya. Rupa-rupanya ketulan ais itu adalah ketulan ais yang kecil, ketulan ais yang begitu bukan kecil, begitu besar. Di bawahnya itu, di bawah permukaan itu begitu besar. Begitu juga tamsilan yang saya ingin buat tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Selama ini kita melihat diri kita yang kecil, kita melihat pada bagian yang kecil, tetapi tidak melihat ruang yang besar. Kita lihat pada diri kita. Kita lihat pada diri kita, pada rumah kita. Kita kata rumah aku ini kecil, rumah aku tidak mampu untuk melahirkan anak yang begitu bagus. Rumah aku tidak mampu untuk melahirkan anak yang cemerlang. Rumah aku tidak mampu untuk menjadikan anak yang begitu hebat. Rumah aku tidak mampu untuk menjadikan anak aku begitu pandai. Anak aku tidak boleh dilatih di rumah ini menjadi anak yang begitu bagus. Sebab apa tahu saudara? Kita melihat rumah kita itu sebagai yang kecil. Kita juga melihat, aku ini orang miskin, aku ini orang susah, aku ini orang yang payah. Bagaimana mungkin aku mahu melahirkan anak aku sebagai anak yang cemerlang, melahirkan anak aku sebagai anak yang bagus, anak yang hebat, sebab aku ini tidak berpelajaran. Sebab apa tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Kita melihat diri kita yang kecil, kita melihat kita sebagai ibu bapa yang mempunyai kualiti yang kecil. Kita kata sekolah ini sekolah kampung, sekolah ini sekolah yang agak dhaif, sekolah ini sekolah yang hanya kayu, sekolah ini buruk, guru-gurunya pun tidak mempunyai komitmen yang begitu bagus. Mungkin guru-guru di sini guru-guru yang tidaklah terserlah di luar sana, tetapi kita tidak tahu bahwa guru-guru inilah guru-guru yang hebat. Tetapi tuan-tuan, sebab apa tuan-tuan kita mengatakan sekolah kita tidak mampu untuk mengeluarkan pelajaran-pelajaran cemerlang, sebab kita merasakan sekolah kita lebih kecil. Saya itulah tuan-tuan, saya ingin membongkar satu perkara bahawa tuan-tuan, kita melihat diri kita sebagai satu iceberg yang besar. Kita melihat diri kita yang keseluruhan.
Kita lihat diri kita kecil, rupa-rupanya tuan-tuan sekalian, kita adalah individu yang begitu besar, berkualiti, banyak lagi potensi yang kita boleh kaji, banyak lagi potensi yang kita boleh teroka. Kita melihat selama ini tuan-tuan sekalian, kita hanya tahu perkara yang sedikit tentang diri kita. Rupa-rupanya tuan-tuan sekalian, banyak lagi perkara yang kita boleh teroka dan kenal pasti tentang potensi dan kehebatan kita. Begitu juga tuan-tuan sekalian, kita lihat anak kita ada pada sudut yang sedikit. Kita melihat anak kita tidak boleh maju dari segi akademik, tidak boleh maju dari segi paling kurang peperiksaan pun agak ke belakang, dan kita mengatakan inilah nih. So kita melihat anak kita bahwa mempunyai potensi yang kecil, tetapi kita lupa bahwa anak ini perlu dipandang sebagai suatu objek yang menyeluruh, bukan sedikit. Dan mungkin juga tuan-tuan sekalian, kenapa kita hukum diri kita sebagai ibu bapa yang mungkin bermasalah, ibu bapa yang tidak boleh maju, ibu bapa yang mungkin tidak boleh mendidik anak dengan begitu cemas. So, kita sentiasa direnung malam, dan kita diliputi, dirangkumi, sentiasa dilingkungi ataupun sentiasa mendapat pengalaman-pengalaman yang selama ini pengalaman-pengalaman yang tidak begitu bagus. Dari kecil gagal sampai besar gagal, selepas kahwin gagal. Nah, akhirnya tuan-tuan kita menghukum diri kita sebagai individu yang gagal. Tetapi kita rupanya kita terlupa bahwa masa depan itu, di hadapan itu kita masih ada ruang waktu untuk kita teroka bahwa mungkin kita boleh mengubah dunia ini, bahwa mungkin kita boleh mengubah siapa diri kita. Kita merasa diri kita Islam, kita merasa diri kita Islam begitu daif. Kita merasakan selama itu kita gagal selama ini. Pengalaman kita mengajar kita, memberitahu kepada kita ini memang orang gagal. Tetapi rupanya siapa kita untuk menghukum kita masa depan kita? Allahu a'lam. Allah lebih mengetahui. Perkara yang perlu kita buat tuan-tuan, kita hanya melaksanakan apa perancangan Tuhan. Kita jangan fitnah Allah, kita jangan menghukum Allah, kita jangan berprasangka buruk kepada Allah. Kita hanya melaksanakan siapa diri kita, kita hanya melaksanakan apa yang ada pada diri kita. Mudah-mudahan insya-Allah kita akan berjaya. Tuan-tuan, jalan dan berfikir. Jangan sisakan perjalanan Anda, sebab perjalanan itu akan mungkin hanya akan sia-sia. Tetapi kalau kita berfikir dan berzikir, insya-Allah perjalanan kita adalah perjalanan yang diridai oleh Allah. InsyaAllah mudah-mudahan kita bertemu lagi dengan Pak Boy dalam Jalan dan Fikir. Selamat semuanya. InsyaAllah mudah-mudahan kita menjadi ibu bapa yang cemerlang. InsyaAllah kita bertemu di ruangan fikir yang seterusnya.